내가 당신을 위해서 이 피리를 불어주겠습니다. I'd like to play my flute for you. 이 소리에 따라서 So you can listen to the sound of the flute 자연스럽게 움직이십시오. and move naturally to the melody. 처음에 다리부터 So 움직이다가 you can start by moving your legs. 뭐 서서히 허리부터 And 움직이다가 if you like, you can gradually move it to your back. 계속 위로 올라갈 수도 Move 있고 your back, and sometimes it moves up through your body. 아니면 그냥 이 자기가 전신을 다 움직일 수도 있고 Or you can just move your whole body any way you like. 우선 자기 몸에 자기가 관심이 가는 곳이 있습니다. But a lot of times there are certain parts of your body that want more of your attention. 되게 몸이 안 좋은 쪽으로 관심이 많이 가죠. But usually people tend to give more attention to the parts of their body that aren't well or they're not as good as other parts. 예를 들면 뭐 이런 그 가슴에 암이 있다든지 For example, if somebody has cancer in their breast 뇌에 종양이 있다든지 or a brain tumor even, 또 관절염이 or 있다든지 people who have arthritis, 의장이 people who 나쁘다든지 have problems in their 항상 joints 그 or their 부분에 stomach. 마음이 갑니다. So those are the parts of your body that draw your attention. 그 부분서부터 움직인다고 생각하시고 So you want to imagine that you're starting the movement in that area. 그게 아니면 Otherwise, 그냥 다리부터 이렇게 움직여 you can simply 보는다든지 start by moving your legs, 편하게 하면 됩니다. or you can just move comfortably. And do you close your eyes? 눈 감고 오케이, 하는 눈을 겁니다. 감는 게 좋습니다. Yes, it's good to close your eyes. 자기를 찾기 위해서는 So in order to find 우리는 yourself, 바깥에서 찾는 게 아니라 you don't want to look for yourself outside of 자기 you. 안에서 찾기 때문에 You have to find yourself 눈은 inside. 필요 없다. That's why you don't need to see. You don't need your eyes. 감각만 필요한 You 거죠. just need your senses. 시작합니다. Allow me to begin. 몸을 진동한다, 움직여라. So now try and shake your body. So practice a 계속 vibration. 움직여. And you want to keep moving your 더 body. 지금 움직이면서 자기 몸에 집중해라. And then as you move, focus on your body. 그게 중요하다. And that's 따라서 해라. what matters. So try it. 숨을 들어 마시고 내쉬고 Breathe in and breathe out. 숨을 들어 마시고 내쉽니다. Breathe in and breathe out. 숨을 들어 마시고 내쉰다. Breathe in and breathe out. 자, 조용히 눈을 뜨시고 And gently open your eyes, please. 기분이 어떻습니까? How do you feel? Good. I feel relaxed. 이완이 됐습니다. I do. I feel relaxed. 되게 사람들은 자기 어떤 의식 속에 이렇게 자기를 가둬놓고 삽니다. So most people trap themselves inside of a certain consciousness or a certain awareness. 항상 계속 반복하고 있죠. And so they simply keep repeating the same thing over and over again. 더 이상 나가질 못하고 And they're not able to move forward. 자기가 그 속에 갇혀 있으면서도 So even though they're trapped inside of that, 항상 자기 자신에게 답답하고 불만합니다. people can feel stifled or frustrated with themselves or unsatisfied with themselves. 왜 내가 원하는 쪽으로는 가고 있지 So 못할까? people might think, why am I not able to go in the direction that I want? 사실 자기가 잡고 있는 거예요. But actually, it's that person, him or herself, who's holding on to wherever they are. 그래서 그것을 발견해야 됩니다. And that's the discovery they have to make. 내가 잡고 있었구나. You have to realize, oh, I'm the one who's been holding on to this. 내가 잡고 있으면서 이걸 놔 했다. And I'm the one who was just holding on to it and just saying with words, let go. 악셀레터를 밟지 못하고 So instead of stepping on the gas, 계속 브레이크를 밟으면서 you just keep stepping on the brakes. 고 이러고 있다. But you're saying go. 그런 사람이 아주 많이 있습니다. There are so many people who are like that. 근데 이것만 뛰고 All you have to do is take 이거 your foot off the 밟으면 brakes, 바로 step on 가는 the 거예요. gas, and then you'll move forward. 그와 같습니다. It's the same thing.